Það æðislegt að koma og hitta síðan fullt af fólki sem fullt af orku og forvitið. Sér hlutina frá öðru sjónarhorni og svona allir eru svolítið, við erum öll á sama stað þegar við komum inn eða það að segja við erum nýjir nemendur og svo auðvitað hver og einn með sinn styrkleika og farangur í bakpokum. Já, það einmitt, þetta ekki alveg skilaboðin sem að, þú veist, maður myndi vilja þegar maður reyna að selja. 30 seconds! Já. Við erum sammála það. Já. En ég held líka að þegar þessu lokið og svona þetta dagstaglega byrjar aftur, hérna, þá fer maður að ná í verkfærikistina og geta beitt þessum tólum og svona svolítið þessari hugsun sem að við erum búin að fá svona og svona bara tekið þetta aðeins inn.